Al-Fatihah. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu hudaya amma ba'd. Fa inna asdaqal hadith kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa syarrul umur muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Faman wajada mongko sapa wonge wajada nemu sapa wong syai'an ing sedidik fi nafsing dalem atine man min hadzal hasad saking ikilah hasud li hadin maring wong suwiji minal muslimin saking wong Islam fa'alaihi mongko wajib netepi ngatasé wong apa ayakraha hu arep kedeng sapa menungsa hu ing hasud wa yukhfihi lan nyamarake sapa menungsa hu ing hasud fi nafsing dalem atine wong wala yudhira lan ora nglahirake sapa wong hu ing hasud biqaulin kelawan pengucap wala fi'lin lan ora penggawe fala'allahu mongko menawa menungso iku ayan jua arep selamat sapa menungso bidzalika sebab mengkono sengit kedeng min syarrihi saking olone hasud. Maka pembahasan kemarin bahwa muhlikat atau sesuatu yang menghancurkan seseorang fiddin wa dunia wal akhirah adalah hasud. Bahkan hasud menurut para ulama seperti dalam kitab-kitab lain awal maksiat yang dilakukan makhluk adalah hasud. Kenapa iblis tidak mau bersujud kepada Adam? Ya karena hasudnya iblis kepada Nabiullah Adam alaihissalam. Maka hasud ini sangat sulit diobati sehingga para penyair bersyair kullul adawati qad yurja izalatuha illa adawata man adaka an hasadin. Qala syu'ara, berkata para penyair, kullul adawati qad yurja izalatuha, setiap permusuhan masih bisa diharapkan untuk dihilangkan. Semua permusuhan bisa dihilangkan dengan islah, perdamaian, klarifikasi. Illa ada wataman, kecuali permusuhan orang ada kean hasadin yang memusuhimu karena hasud. Wisulit dia sembuhkan. Nyatane iblis hasud karo Nabiullah Adam ila yaumil qiyamah. Saanak-anak Allah utune ketika ngerti sing diwehi kepercayaan Gusti Allah kok Nabiullah Adam alaihis salam inni ja'ilun fil ardi
khalifah, dijadikan kepercayaannya Allah di dalam mengatur dunia dengan hukum-hukumnya. Makanya manusia bodoh saja yang masih menganggap dedemit itu mengatur alam semesta. Oh, dan yang sini sukanya rokok perahu layar, dan yang sana sukanya sate kerbau umpama. Itu kebodohan. Wong sing nggon singit kaya ngapa nek Pak dinggoni wong ya demite apa lunga nggih. Biye Pinagria terkenal sawah Sirondo. Wong nek liwat wedi ngondak mati titi apa bojone mati titi rondo. Saiki apa no wong urip nang Pinagria mesti lanange mati. Nah, biye terkenal angker wong dengarani Sirondo apa Mas. Aman ngerti ora? Hah? Ora saiki ayu-ayu ora Pinagria. Paham nggih? Kok ana menungso ngakoni dedemit punya kuasa wong yang Allah niki ja'ala lakum ma fil ardi jami'an. Gusti Allah itu menjadikan apapun yang di bumi itu untukmu. Kebun nggo kowe, sapi nggo kowe, jim yang nggo kowe. Paham nggih? Ana wong kaya ngoten, makhluk-makhluk liya niki padha iri. Terutama apa? Iblis nggih dengki kok Nabi Adam diwehi apa? Kenikmatan sebagai wakile Gusti Allah untuk mengatur kehidupan bumi. Maka karena irinya iblis dalam satu riwayat hal ata alal insan hinum minad dahr, bahwa manusia itu dicipta dalam bentuk tanah liat, ditaruh di pintu surga selama 40 tahun lamanya. Sebelum diberi ruh, Nabiullah Adam ini dibentuk jasadnya dalam bentuk tanah liat sebelum disatukan dengan ruh. Maka iblis pun mendatanginya, lalu ya buat mainan Nabiullah Adam yang masih dalam bentuk tanah liat. Dia lihat dari atas ya tanah, dari bawah ya tanah, dia masuk ke dirinya ya tanah. Maka dalam hati iblis wong paling hanya segumpal tanah seperti ini iso dideke kepercayaan Gusti Allah. Kedarum situ temenan aku rapak ngakoni. Itu timbul karena weruh kenikmatan sing diwegahke Nabiullah Adam alaihis salam, sehingga permusuhannya sampai berpuluh-puluh turunan, ora sampai apa 7 turunan tok nggih. Sampai saiki iblis si wadi ora si benci sama Nabiullah Adam. Dadi ana petekan maksiat apa sing pertama dilakoni makhluk jarene para ba'du sufiyah ya apa hasud nggih. Dan hasud itu tidak tampak, menghancurkannya ya tidak tampak. Sehingga dalam lisanul Arab hasud ini bisa dimaknani qashrun atau lapisan kulit. Karena seperti kutu yang mengupas kulit lalu menghirup darahnya tanpa terasa nggih. Niku sifat hasud. Secara psikologi iso ndadekake penyakit gangguan mental nggih. Gangguan psikologi ketika wong hasude wis apa wis nemen. Makane hasud niku cara ringkese al-bughdu wal karaha lima yarahu min husni halil mahsud. Nek jarene Majmu'atul Fatawa, hasud itu benci dan tidak suka terhadap keadaan baik yang ada pada diri mahsud atau orang yang dihasuti. Maka orang yang dihasuti ini sebenarnya memperoleh beberapa
kenikmatan pertama dia doanya diijabahi karena orang tersebut telah berbuat apa? Zalim terhadap maksud. Paham nggih? Sampeyan dizalimi dongane jabah. Dan orang yang hasud seperti membakar dirinya sendiri. Dan api akan membakar arang jika memang sudah tidak ada kayu nggih. Arang bisa diobong ora? Nah, makanya ana wong hasud delokke bae sampean ora bakal hancur karena hasud nggih. Nyatane Nabiullah hancur karena hasud napa mboten Nabiullah Adam ya sing hancur iblis dhewe. Paham nggih? Makanya cari ba'dul balagha, ulama ahli balaghah ini berkata an-nasu hasidun mahsud walikulli ni'matin hasud. Manusia itu ada dua pilihan, hasid utawa mahsud. Jenengan Pak milih dadi hasid atau mahsud? An-nasu semua manusia silahkan memilih. Paham nggih? Manusia itu pendengki atau didengki. Milih pundi? Temenan ora? Mulai saiki aja legowo dihasuti wong alhamdulillah seneng, happy nggih. Nek perlu wong dikirimi parcel karena telah menjadikan doa-doanya dijabahi Allah makbulah indallah. Nek kowe dihasuti padha bae apa? Hasud nggih. Jarene ahli balaghah an-nasu hasidun wa mahsud wa likulli ni'matin hasud. Manusia itu diantara hasid atau mahsud. Hasid itu orang yang dengki, mahsud itu orang yang didengki. Wa likulli ni'matin mahsud. Setiap kenikmatan itu pasti dihasuti atau setiap kenikmatan ada pendengkinya. Paham nggih? Bahkan ulama-ulama sastrawan seperti saya terangkan kemarin, ma ra'aitu zaliman asbah bi madlumin minal hasud nafsun daim wa hammun lazim wa qalbun haim. Jarene ulama-ulama ahli sastra, aku tidak pernah melihat seorang yang zalim ingin menyamai orang yang dizalimi selain orang yang hasud. Biasanya wong zalim, wong ngantemi wong nganti remek, pingin remek ora? Contohnya ente ngantemi wong sampai blocor, kowe pingin kaya wong sing mau antemi ora? Ora pingin. Paham nggih? Utawa kowe nyolong barange wong, barangmu pengin kecolong ora? Utawa kowe gendak bojone wong, bojomu pengin digendak ora? Tapi nek wong hasud kok iso pengin padha karo sing dihasuti. Ajib napa mboten? Oh, sakir iki misale kok sugih nang kudu sugih kaya apa? Syakir pengin tiru wong zalim tapi pengin tiru karo orang yang dizalimi. Niku keanehane wong sing apa? Hasud, terobsesi pengin tiru wong sing di apa? Zalimi. Ma ra'aitu zaliman asbaha bi madlum minal hasud. Jarene aku tidak pernah melihat orang yang zalim ingin menyerupai orang yang dizaliminya. Seperti atau selain orang yang hasud. Di mana orang yang hasud selalu menyainginya, selalu gelisah dan selalu hatinya bingung nggih. Nafsun daim wa hammun lazim wa qalbun haim. Priye carane? Paham nggih? Bojo ayu ke tak pek aku apa kok sing di bojo ayu kok si fulan. Wong zalim tapi pingin madani karo wong sing di apa zalimi. Niku wong apa? Wong hasud. Nelongso atine setiap apa? Setiap hari.
Paham nggih? Sampeyan hasud karo wong ganteng misalnya, sampeyan terobsesi pingin dating ganteng kaya wong sing mau apa zalimi nggih. Tapi nek contoh kowe ngutangi wong ora mau sahur, kowe ora pingin diutangi wong terus ora disaur. Tapi nek hasud kok iso pingin madani apa maksud. Aneh napa mboten? Mukane wong hasud niku kemarin saya katakan wong zalim tapi seolah-olah terzalimi. Kaya iblis kan seolah-olah apa zalimi gara-gara Nabi Adam akhirnya aku dadi ahli neraka, gara-gara Adam akhirnya aku dinas apa wastakbar. Niku iblis padahal dia itu yang apa zalim tapi merasa dizalimi oleh Nabiullah Adam alaihi salam. Makanya kowe dadi wong hasud ki yo ajahalun nas, bodoh-bodohnya apa menungso. Wane atimu wis ana hasud niku didamekke wangel. Mukane mau ba'du syu'ara kullul adawati qad yurja izalatuha. Setiap permusuhan bisa diharapkan hilangnya permusuhan illa adawata man adaka an hasadin, kecuali permusuhan terhadapmu karena apa? Karena hasud ku didamekke wangel. Paham nggih? Niku pemikiran agar kita tidak terjangkit penyakit hati, penyakit psikologis yang namanya hasud. Paham nggih? Karena hasud niku weruh wong liya entuk nikmat dene ora apa? Ora seneng. Seperti kemarin kita bahas, hasud itu ayajidal insan fi sadri wa qalbi dayqan wa harajan wa karahiyatan li ni'matin an'amallahu biha 'ala 'abdin min 'ibadihi fi dini aw dunya hatta annahu la yuhibbu zawalaha anhu. Paham nggih? Yang namanya hasud itu orang yang hati dan dadanya sesak, sempit, sesek, sumpek dan tidak suka terhadap nikmat yang Allah berikan kepada hambanya, baik nikmat di dalam agamanya, koncone lunga haji kok apa jengkel misalnya, atau di dunianya dapat istri cantik utawa rumah yang bagus nggih, sehingga ia senang. Nikmat itu hilang dari maksud orang yang didengki atau dihasuti. Paham nggih? Dan terkadang kalau sudah parah dia ingin menghilangkan nikmat itu walaupun nikmat itu tidak menjadi miliknya. Nikus muntahal khabath. Kemudian faman wajada syai'an fi nafsih, ketika seseorang melihat menemukan dirinya min hadzal hasad, ada hasud di dalam hatinya. Hasud niku penting nggih, makane salah satu syarat di kekasih Allah itu hasuti wong. Ma min nabiyyin awwaliyin kamilin idza nufirat lahu rayatu illa udiya. Tidaklah seorang nabi wali yang mencapai derajat sempurna ketika gendirone dikerek. Gendera dikerek bahasa Indonesia apa? Ketika bendiranya dikibarkan illa udiya, pasti dimusuhi. Dimusuhi dengan apa? Satu, cacian para pembenci. Kedua, cacian orang-orang yang terdekat, sahabat, teman, keluarga, istri. Niku syarat kowe dadi kekasih Allah, nggih syarat utama. Kemudian bantahan orang bodoh. Wong bodoh tapi apa? Bantah. Mertelu hasudnya orang yang berilmu. Wong sing duwe ilmu hasud karo kowe ya kuwi nek wis ngalami papat iki kowe pantes dadi apa?
kekasih Allah, lulus ujian berarti. Semua nabi mengalaminya. Cacian para pembenci Rasulullah ngadepi Abu Jahal, Abu Lahab. Cacian orang terdekat Rasulullah ngadepi Abu Lahab, istrinya. Paham gak? Bantahan orang bodoh ya, wong jahiliyah bodoh ora. Kemudian hasutnya orang-orang berilmu, lho kaya pendeta-pendeta Yahudi yang do hasut karo Kanjeng Nabi Labid al-Yahudi, dan menghadapinya dengan sabar, dengan santai, dengan senyum. Yo pantas baik Rasulullah, ya, tapi Rasulullah adalah menjadi suri tauladan. Nek sampean malah sing dadi pencaci yo, ya angel dadi apa? Dadi wali nggih. Sampean malah dadi hasid, dadi wong sing apa? Hasud nggih. Mukane siap dadi orang besar ora? Indallah siap napa boten? Dicaci pembenci, dicaci orang apa? Dekat nggih. Nek wis dibantah orang bodoh, dihasuti apa dihasuti asli? Dihasut orang yang berilmu. Paham nggih? Mukane jarene Imam Junaid al-Baghdadi, la yasilu hadukum darajatal haqiqah, ora bakal tekan derajat hakikat hatta yashhada alfu siddiqin bi annaka sindiqah. Engkau tidak akan mencapai derajat hakikat sebelum engkau dianggap sindik sesat oleh 1000 orang-orang benar. Iku ujian. Ngadepinnya aslinya ya bukan dengan klarifikasi, bukan dengan pelaporan apa. Aslinya nek kowe santai malah kowe lulus. Paham nggih? Karena semua nabi wali mengalami seperti itu. Nabiullah Ibrahim yono Namrud, Nabiullah Yahya yono Herodes dan lain sebagainya nggih. Rasulullah yono Abu Jahal itu wis biasa. Mugane manusia itu al-insanu hasidun wa mahsud. Manusia itu tinggal pilih menjadi yang hasud atau menjadi yang mahsud. An-nasu hasidun wa mahsudun wa kulli ni'matin hasudun. Ditine sampean dihasud niku pilihan yang baik nopo yang keliru? Menurut Allah yang baik, tapi munggu sampean kok keliru. Wong hidup saya ini nelongso, hidup kowe iki posisi an-nasu, semua manusia, mau pilih hasid utawa mahsud. Saya ulangi, sampean pilih hasid apa mahsud kir? Temenan. Apa padha bae hasud dihasud kemudian dia hasud, padha-padha apa setan niku kan terus ngaji nasihat diniyah mugi manfaat nggih. Niku pikirane ayem moto jenengan ki dihasuti Pak Yai dikoki guyang-guyu tok lha kuwi nikmat tok. Kon milih kok. Madu di tangan kananmu, racun di tangan kirimu. Nek diwe madu ya seneng nggih, timbang diwe ya apa? Nek sampean we racun keracun nggih. Padha-padha peminum apa? Racun nggih. Yes. Jadi an-nasu hasidun wa mahsud. Masih dia wali kamil. Masih ini bahasa kene walaupun nggih. Walaupun nggih. Dudu masih isik nggih. Bahasa Jawa Wetanan. Masih sampean wali mesti
dihasut. Sampeyan Pak Didi sing ndi wis kuwi karek milih. Aku ora pak milih hasid, ya ora pak milih maksud, ora bisa. Salah. Hah? Walikulli ni'matin hasud, hasudet ewawu nggih, hasudun. Dan setiap kenikmatan itu ada pendengkinya. Pun berarti nek wong-wong hasud niku weruh sampeyan nikmat. Seko disawang nikmat apa disawang nelongso? Hah? Jadi jangan kira pengemis saja saling hasud, rayahan-lahan, padahal modalnya mung rai diconges-conges nyadong sih. Wong areaku, wilayahku itu abang hijau, lampu merah, grogolan. Kok kamu di situ? Makanya penghasilanku berkurang, bicok racun-racunan. Pengemis saja saling ngobrol hasud, yang sebenarnya keduanya ini tidak ada yang hasud, makanya hasute wong mes karo wong mes. Dul dawet ya mungsuhe dul dawet, hasute wong dagang ya karo wong dagang, hasute wong berilmu ya karo wong berilmu. Paham nggih? Nek kowe pengin ora di hasuti wong akeh ya kuwi dadi wong ngemis bae. Tapi sing hasud padha bae apa? Tapi kan sithik meminimalisir apa? Mas melarat ngemis. Mlakune tengkleng nggih. Mripate ra weruh, purun apa mboten? Hah? Dhewe ora wong mes beda hasud karo wong mes kok. Coba iki yo. Enggak usah diberi itu. Kemarin itu ngomong 500.000 itu sepi ya, nuturi wong ora ngeki wong. Kowe wong wis mahasuti. Bodho napa mboten? Hah? Wis karep aweh-aweh ora rasa kakean napa? Jengkel, tapi kowe kan ngemis ya uga cok ora urusan. Hah? Wong mes bimo apa? Pernah penak nyadong-nyadong sepi 500 tapi kowe kon tiru uga. Tapi cok metu kuwi nek karang menungso ki ora hasidun imma mahsud. Nah, nek pengin dadi wong sing mahsud ya wis dinikmati saja hidupnya. Ya ora niat ngece ora wis digawe nikmat, berarti kowe nyawang nyongki apa nikmat kudune seneng apa mboten? Leha-leha yang gembira. Happy aja nggih kudune. Asale mau dieling-eling dalam sastra Arab apa ahli balaghah. Qala ba'dul bulagha, berkata ulama ahli sastra bukan hadis nggih, annasu hasidun wa mahsudun wa likulli ni'matin hasudun. Manusia itu di antara hasid dan mahsud, dan setiap kenikmatan ada yang hasud atau ada pendengkinya. Kemudian pertama dosa di dunia pun hasud. Yang pertama dilakoni ketika Nabiullah Adam 40 tahun berpisah dengan ibunda kita Sayyidatuna Hawa. Lahir anak-anak Qabil dan Habil. Hasud antara entuk Ikrimah karo Labidah sehingga Qabil membunuh Habil. Karena apa? Habil mendapat kenikmatan, Qabil tidak suka. Paham nggih? Niku berarti dosa sing gawat niku apa? Hasud. Dan ketoke secara lahiriah kelihatannya Qabil menghancurkan Habil, itu gambaran di dunia. Tapi sebenarnya setiap ada orang yang membunuh, Qabil selalu mendapat bagian dosanya. Dan Habil mendapat kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Sing dipuji Qabil apa Habil karo anak turune? Hah? Bu sampean turunane Qabil apa Habil pernah? Hah? Hah?
para genah silsilahmu asale yo. Ana nyong silsilahe tercatat tekan Nabiullah apa Adam alaihi salam mendingin yang ora ti Qabil ora ti Habil ti Nabiullah Syith alaihi salam. Wis sampean rasah takok ti sapa? Sing penting awakmu nggih. Hah? Awake boten serap. Paham nggih? Jadi milih surga atau neraka. Milih bainal jannah wan nar, milih tempat manzilah di antara surga neraka ya ora ono. Kecuali madhab Mu'tazilah meyakini ono manzilah bainal manzilataini kunek. Akidah Mu'tazilah nggih, nah Ahlussunnah wal Jamaah ono karena pengin entuk tengah-tengah kok jadi Ahlussunnah wal Jamaah ditine wong Mu'tazilah. Ada tempat surga neraka manzilah. Kuwi nggudeleh wong edian, wong kentir, wong Kristen Nasrani sing mati sik bayi, utawa wong Nasrani sing dicilik tekan tuwa kentir, dadi swargane wong kentir. Tapi ku dudu akidah ya apa? Nah, kuwi mlebu kono dibarengke wong apa? Seharusnya dibuat tempat ketiga ya silahkan, tapi itu kan bukan akidahnya kaum Ahlussunnah wal Jamaah, bukan mazhab kita. Dan nek kok Allah ora duwe ketetapan hukum nggih swarga ora neraka apa ora, tapi jare akal Mu'tazilah yaitu adilnya Allah. Wong anake wong non muslim kok lebih ke swarga, engko sing non muslim protes, kenapa Tuhan engkau tidak mematikanku saat belum balik sehingga aku tidak masuk surga maupun neraka. Di madhab logika nggih Mu'tazilah iki wong ahli logika ya jane aku ora ngaji tasawuf nggih luwih cenderung kepada Mu'tazilah karena Mu'tazilah pinter-pinter ilmu logikanya nggih, permainan logika. Al-Qur'an pun harus kalah dengan logika. Paham nggih? Akli di atas apa? Nakli. Niku Mu'tazilah. Sehingga untuk adil Allah memberi tempat kepada orang-orang yang stres itu di tempat arane apa? Manzilah. Paham? Tapi itu tidak logis sebenarnya. Karena kaya wong nang donya nang bebas ora nang penjara ora lah terus nggone nang ndi? Hah? Nang ndi mat? Hah? Bebas arane? Hah? Ora ono di antara bebas dan terpenjara ya ora ono. Hah? Logika mereka tidak main nggih, berarti ora ono ketetapan hukum, berarti Allah bukan hakim. Pamilih ndi kowe bebas apa terpenjara? Di antara bebas dan bisa ora Ustaz Jumhuri? Hah? Nah, itu Mu'tazilah, Gusti Allah ra gawe digaweke. Arane apa? Tapi dalam pilihan kita yo swarga atau neraka nggih. Tapi nek sampean wong ridho diwe neraka ya alhamdulillah si wenggon. Diwe swarga ya alhamdulillah si wenggon. Sampean pri? Hah? Pri neraka alhamdulillah ora? Hah? Ya karang uji wali. Nek wali ning neraka ya alhamdulillah. Hah? Dudu nantang neraka udu. Paham? Jadi tidak ada pilihan al-annasu hasidun wa mahsud wa likulli ni'matin hasud. Berarti setiap kenikmatan secuil pun ada yang hasud. Contohnya siapa? Lebih mau wong mes. Wong mes pisaingan hasud saling menghasut napa mboten? Hah? Cok gelut barang, cok bertengkar, rayahan apa? Rayahan apa arane lapak. Hah? Cobalah sampean iso dadi wong mes wani ora nang pasar ana sing ngusir ora? Sing ngusir sak do bae apa? Ana wilayahku ngene. Hah?
Paham? Makanya wingi aku kondo dol dawet ya mung suwe dol dawet. Tapi nek sampean dol dawet terus mung suwe dol dawet ya sampean berarti hasid versus hasid. Sampean penjahit hasud ya berarti mau lawan hasud ya didine padha bae apa hasude. Tidak ada pilihan aku ora Pak dadi wong hasud berarti kowe dadi wong mahsud dan itu adalah pilihan permintaanmu kok kemudian kowe ngresah ring gurune mek apa? Hah? Tapi gurune karang wong santai rumah tok diwe nikmat kok ngresah. Saiki sampean wis ngerti nek di hasud niku nikmat napa afat? Temenan ora? Pak ngresah ora? Bre pengin entuk nikmat apa afat? Muga-muga dihasud. Amin nggih. Hah? Baik, sing penting a'udzu min syarri hasidin. Nah, sebetulnya aku berlindung dari keburukan orang yang hasud. Terus ora sangkemu Pak ngomong sak dumblemu kono santai saja wong dikirimi nikmat kok rindu kok. Karena mungkin ora ana wong sing hasud cok takok priye ana kabar apa ke dunia nggih. Ana kabar tentang jenengan nggih saya. Lah itu kabar dunia. Nah, ana kabar tentang aku kita anggap butuh apa? Butuh kabar. Nek kabar corona nggih saya rame nggih. Nang Kalongan nggih disuap nang Bindi nang Kubah. Sapuro nang pesantren nang sing candak. Pondok-pondok disuap akeh sing do candak iki meledak-ledak iki SMA ya 35 guru jare kok. Hah? Salah satu pondok 17 santri. Oh, serame geger donya apa itu cerita. Kui pemain apa figuran. Yang penting ki masalah abil dan Pak lebih penting apa. Oh, aku ya sama nek dihasut niku entuk nikmat ora hum. Kok jengkel gitu re. Bodho ora. Karang wong hasud kok hasud ketemu apa? Kudune ya seneng sih. Lewat ngomahe hehehe kirimi sate. Hah? Wali. Hah? Wali. Lah kan sampean wis wali apa? Oh ngajine binasa efektifnya. Ngajine sih ya. Kurfil irsyad wa ghausil dilak wali kutupe para mursyid apa? Wali ghaus nggih. Kuwi berarti ketika engkau dihasut itu sebenarnya Allah memberi afat atau nikmat? Wis weruh temenan nggih. Wis weruh nikmate Allah. Hah? Hah? Iya, paham nggih? Makanya berlindung. A'udzu min syarri hasidin. Ning ring kese. Aslinya teh wa min syarri hasidin idza hasad ketengene takdir. A'udzu min syarri hasidin. Mong a'udzune istilah ke ngarep nggih. Cara ilmu takdir aku berlindung dari keburukan orang yang hasud. Sebuna wae dhewe sing hasud. Nah, mau berlindung dari keburukan dirinya apa? Paham nggih? Bon, wis paham. Jadi menungso itu kon milih dadi hasid utawa apa? Hasud. Lah orang nek wis sengit sama orang, nek wis benci sama orang karena hasud, karena warisan sih iso dirukun ke pri karepe Begiroto sepakat. Karena utang sih iso dirukun ke, karena rayahan pacar sih iso dirukun ke. Tapi nek wis krana hasud niku kullul adawati qad yurja izalatuha. Paham nggih? Bisa tapi apa? Sangat sulit sing sampai saiki kronis malah kronis nggih. Panjenenganipun apa simbah iblis mbok? Hah? Niku karang wis tuwa kan simbah apa? Sampai ila yaumina hadza iki hasute karo anak putune.
karo para wali, karo para aulia. Tur Nabi Adam wis mati karo putune iki sapa? Sediwaris-waris ke hasud niku nggih. Paham? Jadi sing hati-hati. Wong dolim tapi iso terobsesi karo sing didolimi iki wong hasud. Antik napa mboten? Mukane jarene penyair mau mara'aitu dzaliman asbah bi madzlumin minal hasud. Aku tidak pernah orang yang zalim menyerupai orang yang dizalimi seperti orang yang hasud. Jadi dia yang zalim tapi terkadang merasa dia apa? Yang mau kuro-kuro Nabi Adam ini gara-gara Kiai Taufik iki aku begini apa? Misalnya gara-gara Nabi Muhammad iki aku dadi disiksa padahal gara-gara awake dhewe. Paham tum? Wis. Ana milih di milih dihasud apa maksud milih? Milih dihasud apa milih hasud? Temenan ora? Nek mulih tanggamu do hasud kudune seneng kok. Aja gundah gulana. Yang penting donga maca selawat, maca zikir, selamat hasudlah saya. Yang penting saya selamat. Wong ora pengin dihasuti wong dihasuti. Jare bahasan nggih, bayi nembe lair becok ana sing wis hasud urung diweyaran, bayi lair kuwi urung weyaran wis ana sing apa? Ana sing kok kuwi iki ana. Apa meneh kok wis kaplak kaya kowe nggih. Kemudian faman wajada syai'an fi nafsih, ketika seseorang menemukan dirinya, bukan orang lain nggih, menemukan apa? Dirinya setelah hatimu kamu gerayangi, hatimu kamu teliti. Engkau wajadta min hadzal hasad, engkau menemukan hasud dalam hatimu minal muslimin terhadap orang Islam misalnya. Fa'alaihi maka engkau wajib ayyakrihahu. Kiat pertama adalah engkau tidak menyukainya. Begitu timbul hasud di dalam hati, segera apa? Singkirkan. Apa sih? Weruh tanggane tuku mobil kok semremeng, segera engkau sadar hasud ki nang bahaya gitu. Paham nggih? Ojo diteruske, tapi engkau tidak suka dengan kemunculan makhluk yang namanya hasud dari balik dinding relung hatimu nggih. Wa yukhfiyahu, setelah engkau tidak menyukainya engkau samarkan fi nafsih, di dalam dirimu, di dalam dirinya nggih. Wala yudhirahu, ora usah mau lahirke. Kadang ketika dhewe weruh warmat misalnya tuku mobil anyar dhewe pengin ngomong ke mobil utang apa cash iki, kredit apa cash, ora usah diteruske. Bikaulin dengan ucapan, apalagi wala fi'lin dengan perbuatan yang tak dulan ring dealer ya, tak takon warmat ki apa kowe mau cash apa kredit nggih. Fala'allahu ayyan dua bidzalika min syarrih, agar semoga ia selamat dari keburukan hasud. Jadi tarikan hasud itu rumusnya adalah direm. Begitu ono perentul Pak ngomong, aku misalnya sing hasud, mat-mat ki sakit itu ku motor apik iki utang apa cash, aja diteruske, seko ganti bahasan apa liyane. Paham nggih? Karena nek wis diteruske nanti akan melangkah ke langkah-langkah berikutnya. Paham nggih? Ketika engkau menemukan dirimu hasud, fa'alaihi ayyakrihahu, engkau tidak menyukai hasud itu, membencinya, ojo mok ikuti nggih, wa yukhfiyahu, lalu engkau samarkan fi nafsih, dalam hati saja. Wala yudhirahu, jangan engkau lahirkan, biqaulin wala fi'lin, baik dengan ucapan maupun perbuatan. Ngesel-ngesel ya tok,
tukune ngendi, utang apa kes, kok kompleti temen, wayah keadaan sepi kok tuku apa mobil iki genahe pri ora seneng nek weruh wong liya weruh apa mendapat kenikmatan nggih. Jadi rumuse sing pertama jarene Imam Haddad nggih, kiat pertama dialihke. Maksudnya dialihke itu jangan diopo ikuti bisikan yang menuju hasud kuwi mau, sebab nek diikuti akan melahirkan langkah-langkah berikutnya yang terkadang memalukan dirinya sendiri. Terkadang orang hasud itu ingin membunuh maksud, tetapi justru ia terbunuh sebelum sampai kepada maksud. Terkadang nggih, bukan ono puisi. Wong sing hasud itu terkadang terbunuh sebelum sampai berhasil membunuh apa maksud, karena lamanya untuk menyembuhkan apa hasud. Bahkan wong hasud niku innal hasuda dzuluma fi qurabin ya khaluhu man yarahu madhluman, ya khaluhu maksudnya man yarahu madhluman, wong sing iri dengki selalu dalam apa kegelisahan. Dia bertaruh dengan orang yang dia apa zaliminya. Jadi wong sing hasud niku kaya iblis sangka gelisah nganti ora tau turu nggih. Piye carane Nabi Adam ora sukses ya anak apa? Anak putune nggih. Dan hayalannya selalu menghayalkan orang yang ia hasuti. Biasanya orang menghayal itu menghayalkan kekasihnya, tapi orang hasud itu aneh, dia menghayalkan orang yang dizalimi. Lucu pura, kudunya menghayalkan kan kekasih sing ayu, cintaane sing cantik jelita, nggih, menghayalkan kok tiap dino mikirke maksud niku keanehan, kekeliruan utawa kebodohan utawa ke apa kuwi kepeanan no PA kok negara jasa iki kekonyolan orang yang hasud tiap hari gelisah, kudune kan gelisah, hati gelisah iku kudune mikirke apa kekasih, tapi wong hasud ki lucu, gelisah mikire apa maksud. Nah kuwi gelem candak penyakit kopi ora wis gelisah kudune panik disorder, didine panik, pak ketemu panik, pak apa panik, didine apa anxiety apa lales aku kecemasan gitu. Jadi wong ora hasud niku sebenarnya menyembuhkan dirinya dari berbagai macam penyakit. Makanya Imam Asmu'i iki tawuh wong Badui awet nom ditakoni, "Hai Badui, nang apa kok sampean iso awet nom resep-resepe apa aku tinggalkan hasud dari dalam hatiku sehingga aku awet nom." Bukan nek kok cepet tuwa kuwi soe krana apa? Soe hasud kok. Ora kenal wi mau hasuti, wong wis nang dalan wi mau apa? Hasuti nggih kudune yo. Dene Pak hasud resepe aja di apa turuti aja dilakoni. Direm sak kuat-kuate, apalagi setelah kita mengkaji ngerti jebuna hasud ki kama takulunarul hatab, seperti api yang membakar kayu nggih. Apabila kayune wis diareng wis ora ono sing dibakar ya areng bocok di apa? Cok diobong nggih. Nah nek diareng wis didi apa?
Awu nggih iki ora susah sampean dadi wali, ora usah dadi wong top. Ana wong hasud dimatke bae dia menuju apa kehancurannya sendiri. Makanya saya ulangi, faman wajada syai'an fi nafsih min hadzal hasadi li ahadin minal muslimin, ketika seseorang menemukan dirinya hasud terhadap seseorang Islam, saudaranya seagama, fa'alaihi, maka wajib baginya ayakrahahu. Nomor satu, dia tidak menyukai kemunculan hasud dari hatinya. Wa yukhfiyahu, kedua ya samarkan di dalam dirinya saja, aja sampai ditular ke anak, engko ndak nular kaya iblis nggih. Nular-nular nganti pitung apa penyakit paling cepet nular hasud nggih. Yang ketiga wala yudhirahu biqaulin wala fi'lin. 3 step ini, membencinya, menyamarkannya, jangan menampakkan dengan ucapan maupun perbuatan. Fala'allahu mbok menawa bahasa Indonesianya apa? Siapa tahu, bahasa apa sing tahu? Tahu. Hah? Ora pas siapa tahu ki apa? Barang seandainya, maksud seandainya. Semoga agar semoga apa? Ya, agar semoga yang jua bidzalika min syarri, engkau selamat dari keburukan hasud. Jadi semua orang itu pasti punya hasud. Paham nggih? Tergantung nanti hasud iki mau arah kiri ndi. Karena gue wis bawaan sejak zaman iblis nang swarga ngono menungso, mukane menungso itu mesti hasud utawa dihasuti. Sampeyan takon lah Nabi Adam sing hasud sapa, kan urung duwe tangga, urung duwe sedulur, urung duwe kanca, lha kuwi sing hasud sapa? Iblis. Ketika lahir anak Qabil dan Habil, satunya menjadi hasid, satunya menjadi mahsud. Faham? Jadi makanya jarene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa fil hadits lan ing dalam siji hadis, salasun utawi perkara telu, la yakhluwi kura sepi minhunna saking telu sapa ahadun wong sewiji, utawa sapa bae wong ora bisa ngindar, telih bisa sepi saking tigang perkawis niki. Seseorang tidak akan lepas, tidak akan terhindar dari 3 perkara hati seseorang. Pertama al-hasadu, hasud. Yang kedua wadzannu, dan suudzon, positif negatif apa? Tinggi nggih. Wattiratu, lan nebak-nebak nasib, nebak-nebak Allah, ramal-meramal, prediksi, ramalan-ramalan. Hati seseorang, kata Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, tidak bisa menghindar dari 3. Berarti normal lah, tinggal sampean memolesnya itu bagaimana. Ojo menjadi sesuatu yang menghancurkan dirimu. Ngisi loro bebas hasud nggih. Nomor 1, hati seseorang tidak akan bisa lepas dari iri utawi hasud. Yang kedua dari buruk sangka. Yang ketiga dari tiar. Tiaroh itu menebak-nebak. Misalnya nabrak kucing, apes ini saya, tekek ditung, sugih larat. Utawa ati nek jare wong Jawa seneng janu-janu. Wah, kalau saya nikah wulan suro, mati iki. Semua manusia punya, orang Amerika tiaroi karo Friday the 13th. Jumat ke 13. Itu orang Eropa. Tiaroi nek wong Jawa apa tiaroi akeh nggih? Hah? Jumat Kliwon. Apa meneh suro? Hah? Hari-hari naas. Terus apa meneh? Hati itu mesti punya seperti itu. Aku sering contoh kopi.
apa klambi nganggo klambi kuwale apa niku cok artine apik kok entuk rezeki jare kok apa meneh sing biasa dialamati Allah ki wong Jawa ki nabrak kucing ketiban cecek terus apa meneh ngitung tekek tiba melarat apa apa malih sunduk sate omah sunduk sate kok omah nang pertigaan sunduk apa sate itu tiara mesti ono aku bi ono paham nggih karena itu wis memang kawan menungso nang jero apa ati ya tinggal sampean meminimalisir utawa ngingu nek dadi hasud sing apik. Udzon hasudnya bisa engkau proses menjadi ghibah. Suudzonnya bisa engkau proses menjadi husnudzon. Tiarahnya bisa engkau proses menjadi tawakal. Tawakalnya bisa mau proses di tafwid misalnya ini nguruntungannya seperti itu. Makanya jari Nabi afala unabbiukum bil mukhraji min dzalik. Apakah engkau mau kuajarkan solusi dari 3 permasalahan ini kata Nabi. Kapan ini? Kata Rasulullah afala unabbiukum ana to mongko ra nyritakake ingsun ing sira kabeh bil mukhraji kelawan nggon metu min dzalik saking mengkono-mengkono perkara telu maukah engkau kuajarkan jalan keluar dari 3 permasalahan yang ada di hati kalian purun apa mboten bagaimana solusi dari hasud kata Nabi bagaimana solusi dari suudzon bagaimana solusi dari tiar suka memprediksi nasib sial nggih jan-jan aku koki gara-gara aku entuk iki kliwon ketemu pon didine pring sedapur gelut terus misalnya anu coba tungan pring sedapur apa meneh kumblek kunjen apa salah napa boten memang kuwi wis bawaan dari hati manusia ana sing digawe kitab buku barang malah tapi cara menyikapi mengelola mengakomodir apa meneh bahasa gaule memanage hasud suudzon dan suka memprediksi nasib sial itu kata Nabi tak uturi gelem ora sampean ya mesti purun ya bagaimana mukhraj atau solusi dari Rasulullah insyaallah pertemuan berikutnya wallahu ini malam Rabu depan karena malam Senin malam Selasa maksudnya tanggal 21 Juni 2021 kita akan bersama-sama melaksanakan kegiatan rutin kita melaksanakan manaqibnya Sultanil Auliya Sayyidi Syabdul Qadir Al-Jilani secara online di RGB Sewa Keling atau YouTube RGB Medono. Semoga diberi umur panjang sehat walafiat dan diberi kemudahan, diberi kefahaman, diberi hikmah seperti Allah berikan kepada para kekasihnya wabil khusus kepada Al-Imam Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad radhiyallahu ta'ala anhu wa nafa'ana bihi wa bi'ulumi fid dharaini amin ya rabbal alamin wallahu a'lamu bisawab.